lagi yang lebih gede. Mbah, Mbah, minta nomor Mbah. Nomor cantik ya Mbah. Ada. Ngapain Ki Debleng di situ? Pusing gue cariin ke warung ora ada, di rumah ora ada. Ah, remanggah nih orang ini. Bang, buset deh. Ngapain di mari? Lo pakai nyusul gue kemari lagi. Saya cariin abang muter-muter sama ke warung, adanya di sini. Gue lagi minta nomor togel nih. Nomor dipinta-pinta, no, nomor rumah gede banget orang dipinta, no. Ah, ntar kalau gue dapet kagak gue bagi lo. Judi menjanjikan kemenangan. Judi menjanjikan kekayaan. Ah, kemarin gue dapet lo pinta, ntar kalau gue menang kagak gue bagi lo. Bohong, kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Ah, kalau gue kaya kagak gue kasih lo. Bohong, kalaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Yang kaya bisa jadi melarat, apalagi yang susah. Yang susah bisa jadi sengsarat, apalagi yang miskin. Uang judinya disada berkah. Udah lu pulang sono lu. Gue tanggung nih, tinggal satu angka lagi. Ngusir nih. Udah sono pulang, kita gue nyusul. Udah saya tunggu di warungnya. Ya, udah sono lu pulang. Ah, punya abang harus bangga. Nomor perlu cari ini. Ah, udah dulu ah ngeceknya. Udah dapet nih 4 nomor. Ah, lumayan. Kucing lagi. Orang di situ banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini rame amat sih bang, rambutan. Tadi biasa habis pada nongkrong, udah pada pulang orangnya. Tinggal kita doang sendiri nih. Ada apa? Lah ini bang Debleng udah ada di sini baik. Ngomong siapa lu? Ini abang saya, diem baik ya. Gua dari tadi di sini sendiri nggak ada orang. Temen gue pada pulang semua. Tadinya masih saya kemari, niatnya mau ngopi, tapi udah ada abang saya tuh. Udah dah, saya balik aja ya. Nah, iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, gue dari tadi di sini duduk sendiri, sangka berdua. Dasar PA. Bang Bil ngapain sih udah? Bang Bil. Ih, orang jelas, orang diem baik. Nah, lo gara-gara lo nih Cang nih. Ngapain saya, Abang mau Bang jadi Beling? ngikut-ngikut lu no, nyari-nyari tinggal nomor no, ngimpok no, no, di pohon pisang no. Serta menau saya mah. Tadi gua ketemu dia di warung tuh, nanti gua mau ngopi, ada Di warung dia. mana sih orang saya ketemu di pohon pisang soalnya. Di warung tadi lagi diem, Pohon bim pisang legeng. lagi ngempet baik. Di warung. Kesian banget orang ngempet baik di pohon pisang. Ah, emang gara-gara lu nih. Abang gua jadi Saya. begono no. Harus tanggung jawab lu, abang gua lu. Ini kayak orang begono no, suruh nyari nomor no. Info. Jadi bingung dah gua dah. Tadi si Icang ngeliat abang gua di samping pohon pisang. Padahal gua ngeliat abang gua tadi di warung. Ngapain abang gua diem bae ya? Aduh, jangan-jangan nih mani. Penasaran gua jadi ini abang gua jadi begitu. Aduh, itu abang gua apa bukan ya? Tapi banget-bangetnya mah, muka-mukanya mah sama abang gua itu. Tapi ngapain jadi dia diem bae di situ? Aduh. Itu bang, ngapain? Diem bae. Diem bae dah. Ngapain? Bos ini mah pataka nih. Sepi banget ini warung. Barusan si Juli ada lu kesini nyariin lu. Nah, itu saya mah baru datang. Tadi dia di sini tungak tengok kagak togok. Gua bilang katanya ngeliat lu mana? Katanya lu lagi jongkok di situ. Gua bilang nggak ada siapa-siapa di sini. Lah, Pergi aja lu langsung dia ke sono. bagaimana sih si Juling? Yaudah dah lu sambil ngecap deh ngopi aja dah di situ deh. Udah dah, mau Ngopi lah. Kopi enak banget. Bang Bil, oh salah. Ambil. Bet. Lah tadi bukannya pohon pisang. Lah, dari tadi gua di sini bae. Lah serius apa? Lah, udah sini gua bakal ke sini bae gua. Bang bener bang dari tadi di sini dia. Tadi si Juling kesini nyariin. Iya. Ah. Gua bilang gua duduk di sini sendiri. Nah, maka dia togak togok ke sono ke sini. Gua bilang nyari siapa? Abang saya. Mana bang lu? Gua dari tadi di sini sendiri. Akhirnya ya udah, dia pulang. Gua bilang dasar PA, gua dari tadi sendirian. Tadi dia nongol nyariin adeknya. Lah saya ngeliat dia barusan ini. Bang Bil. Tadi gua di sini aja belum datang. Sampai gue di pohon pisang ngono. Ah, salah lihat. Lu bajunya bukannya begini, bajunya tadi. Udah di sini aja gua. Itu ngecak di mana emang situ? Gua tadi ngecek di sono. Ngikut kali itu ada yang ngikut. Wah, masa sih? Iya, ada yang ngikut itu. Bisa jadi. Bisa jadi ya bang. Ada yang ngikut tuh Bang Bil. Itu tadi saya lihat. Setan.